Good morning, jotono no phung kaham tei lamsogo. Tini kwtal vlog, bohot din ni pore ani channel bo kisa problem wng thangmani wngwi vlog rok khaijakya. Tini hwnkhe belai kheno excited. Kaisa mane kali panda, belai afsos ni kok, belai tongthokni kok. Nannisa Munnisa Sutasa Behana, Bisramganj chwng phai tongo. Hai Bisramganj, hwnkhe chini bukhukjwk YouTuber no khoroksa, hwnkhe bini aro chwng invitation manjak. Hwnkhe bohot hachal, nok rok nukya kho thang tongo tabuk. O jaga tini attend wngnai Dipu Official, Samplini vlog, teibo tongo, ang Sujit rok pho, bumung aborok maya kho, aborok malai lainai. Hwnkhe tongo Sima Official, thalainai. Guys, chwng Bisramganj ni uddesyo chwng nongkhor tongkha tabuk. Hwnkhe tabuk khai Tulasikhor ni chwng khoroknwi. Tei bwrwichwk pura mangnwi. Bwrwichwk pura rok nukya bwla, khna de ba. Hwnkhe thangwi malainai ah jaga. Nai tongdi norok. Ang pore khe chwng thalai borok kathal. Hwnkhe malai khe ko Sampli bai wari wari. Sampli bai malai rikha. Hwnkhe chwng samani Sampli ni vlog gorok no tak hablai bini logo. Hwnkhe mo khai boy rok nasi de mo boy rok Sampli vlog ni husband. Tak chwng thanai boro boro thanai aro malai nai. Nok de hoito uddesyo khe nongkhorjak chini mane khub khachuksa Lisa YouTuber. Bisramganj thana bagwi tak phai sokwi chwng borok kathal. Chini hanokjwk no belai kheno cute iko Sampli norok bono nukha na. Hwnkhe tumung tak phano bini vlog no subscribe rok khaiya hwnkhe khaidi. Sampli ni vlog hinwi search khaidi ang oro rinai nongno. Hwnkhe yang hoito phunukha boy rok. Bwsai rok ta. Mo khe kaka chini. Tabuk chwng Sampli ni oro hoite ruwana riga tabuk hwnkhe mo khai Borok Kathal bazar. Hwnkhe mo rok aswk nono phunuklak thangwi abo direct malainai. Tei khoroksa malai takhuk bai. Chwng tabuk nasik tonglaio. Tam sitra nani khwai ni haini khe kom da. Khwai ni si phaio bachai song bwswk hakchal nai. Chwng tabuk Sujit bai no nasing tongo. Ekdom nasinglai nasinglai. Ka kasari ma twlango ta. Tini no puila malainai bo bai bo chwng. Ang kwtal bai no. Sui tongkha ang ma khai. Iko Sujit bai hai. Oh, bag twijak na? Iko bag, iko, i check, check. Tiring, tiring. Bono Lisa no gibi nai. Bono Lisa no gibi nai. Serai no kulo. Sajak khana Lisa no kisa sugo. Iko sin dolok phaibai kha. Yang twi. Iko. Chwngno ma khoknai jak. Kabai, kabai. Thu thumui lagra nango iko omorok se daila sikla rok no se. Thu thu. Yang twi kaimi diba. O chwng nongkhor nai da. Biyang thalai ni sagri dara chwng tabuk dai. Tak thalai chwng Khowai ni, Khowai Tulasikhor hoite phaikha. Phaiya konwi iko Sampli ta. Ahano jwk. Hwnkhe ni mwchak na sai sai chwng. Hwnkhe iko bo. Bini oro phaikha puila Borok Kathal. Tak Borok Kathal hoite phaiya konwi chwng bo tabuk hwnkhe Lembusora. Tabuk iko ang phaiya Sujit tini ni puila bo bai borok ta. Omo khe boy rok. Hwnkhe bo khe to saimo nangrak. Hwnkhe basi kotor. Tabuk khe Agartala thanai, ar pore hwnkhe chwng thanai Gabordi. Gabordi ni pore hwnkhe direct chwng thanai abo Bisramganj. Bisramganj. Oh, Jogaibari. Malainai ar thangkha khe. Agartala ni over bridge to nukha thik, kintu tini no puila over bridge o mane ma kamanta. Gai go Sampli song nokhor bai thi. Chwng tak phaisok Bisramganj, abo Tampara hwnkhe mo? Jogaibari. Jogaibari. Hwnkhe phaisok Lisa ni nogo, hwnkhe chwng boito malai ko contact bo kwrwi kho. Hwnkhe phaijak chini Sampli. Hwnkhe nog nuknai kwrwk kwrwk, hwnkhe takhuk abo. Tamo se bini bumung Sampli? Sujit. Phaidi. Hwnkhe sok paijak yang nahade. Hwnkhe mo Sampli. Hwnkhe Kalaibari ni condition. Mo hwnkhe aroni borok. No para mung ta siko kaka? Goinamara. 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 Jamai phai sok paikha. Bor sok paikha norok? Bisramganj. Bisramganj. Wngko. Samni aja phai. Jamai bo, jamai bo phai sok paijak. Jamai ni dol. Phai sok paijak finally, tabuk jamai phai hapai dorop khe chwng phai sok paijak. Khowai, Borakathol, Lembusora, Lembusora. Hwnkhe tei kisa tongmani borok, borok sok pailiya. Hwnkhe norok nai tongdi, chini bukhuk, khachuksa bukhuk Lisani kailai panda phai sok paijak chwng. Hwnkhe tak bisingo hablai turu turu hai riba na. Phari. Sini ko. Chini khachuksa Lisa, bwswk hachal Khowai ni chwng phaikha eko, Sujit ang phaiyang, ebo, no na. Sujit bani bini ama se sori hanya, belai singjak thana sati ku, hingke ang da Sujit no samale, phaio, phaio sa hingke bang, ata no hingke kong la, ang bisa phaya ta bo. Phanya tongmani no. Nge chwng ai bwrwi nang tongya diba? Bai thana ko, bai ni sa tong thana ko. Ai thang jena ni sa. Thik ase, hingke phai sok bai tabuk chini abo Bisramganj o phai sok bai kha, hingke bahai ma tongkha. Chini bukhuk Lisa, khachuksa, nokto belai tongthokjak tini. Hingke chini takhuk Sujit, tei logi bum Sanjit, hingke tei boyrok. Boyrok to je khana phaimani khub obosta hamya. Lisa ro malangtwi malangtwi hinwi khana mani. Hingke iko chini kaku bwsa bo tongo. Hingke chwng jotono pal khe no jaga. Khowai, Borkathal, Lembusora, ati khai phaiya konwi. Okhai nok phangni, nok malik rok dong ro. Nok malik, iko nok malik borok dong si. Nok bwrwi rok si nok malik no mwchang mano. Jogaibari, phai sok pai khe Lisan bin baba song bin ma song bobo bo. Mokhai Lisan bin ma. Oh, mokhai Lisani bini ma. Hingkai bini baba. Oh. Hingkai ang hingkai to Khowai ni. Nokani siniya ko. Ang bono siniya ko, tini sinio. Masa chwng kok simi salaio, dara dara hinwi. YouTube khai, khai ta. Hingkai sampli. Chwng tong Khowai, Borkathal, Lembusora, tei Gabordi ni borok. Hingke borok bai ni. Obo chini khachuksa, chini hanokjwk. Phai malai phika aswk hachal ni phaiya kwnwi kok boyrok. Belai khe mokjak Lisa tini thana ebo boto kha moknai no. Hai diba na? Tam comment khe khai rw tangno. Ni boyrok ta. Ta, ma talangni kirijak hai tongo. Ma talangni kirijak. Abo ya khai ang thanai. Thanai ja? Thanai. Hingke tabuk tang phiyang. Dara. Ang phai Sujit. Hingke tabuk. Bachai rok phunuk ta. Oro no gift rok yaphalai di norok he. Bwkha bai kwrwi da. Holongni. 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 Ayuk manwi. Twi bugwi. Ayukni manwi. Ayukni manwi. Bukhukni kaham kwrwngsa tonglai thung sadi ta. Kok rok se mai kha. Hambai. Chini khachuksa, chini hanok. Tei boni bung ta se manai? Khachuk. Chini khachuk. Bini bung khachuk si pung hwnkhe bo saya sanji chwng saiman tongo mo khe to chini bahanajwk Lisa. Hwnkhe bagwi khachuk hinman ba chini hanajwk khachuk sachi malai su. Bini bung no khachuk pasole. Hwnkhe chwng tak jamai malainai. Mo hwnkhe thik tak kaijaknai bwrwini bandobi. Ani bwle. Bini bung no khachuk sapu. Khachuk. Hwnkhe bung khwna tongjak kha. Hwnkhe tei bisi chwng oro tonglangliya, kailaima rok chwng nuk mangla, karon khe hachalni borok ba chwng ma thangsinai. Nai tong tei kisa tiya, tei bisi ya tei swrapsa. Hwnkhe mo khe chini khachuksa Lisani tabuk jamai kwtal, Sampli. Jamai chwla kaham ta hwno. Ai chini invitation bo, chwng phaikha. Mo chini hanajwk, Sampli no sai mankha na. Khowai, Borkathal, Lembusola atike phailaikha chwng. Tei kaisa khe budai obo tongmani na, Gabor. Finally last paikha. Kaya paya ko chwng hachalo tak mai ma chalai sinai. Iko. Tabuk hwnkhe yango naidi. Sampli, kaka, bwsa, chini takhuk, Sujit, takhuk bung bobok thang bo sagri. Gaima boy rok, hwnkhe chwng tabuk iko chalai sinai te. Tabuk Bisramganj bazar, mane Jogaibari, Jogaibari to ekhane ase ekta. Jogaibari o kailai panda chai phaiya kunai tabuk khe finally chwng 5 ta ekhane somapto, oro paikha, mwthakha, jotono hambai, hor kaham.